Alors quand tu achètes un Mercedes et que tu vois la poulie d'Arba, ça c'est la poulie d'Arbacam, elle ressemble à un kitchen de motocross complètement mort. Ça fait un bruit comme une locomotive. Alors bon, voilà, quand c'est neuf, et que les dents ils sont bien pointus, ils sont pas comme ça. Et quand ça fait le bruit de locomotive, le bruit, eh ben c'est ça. C'est les soupapes qui viennent taper dans les pistons. Alors ça va que c'est du Mercedes et c'est costaud. Mais quand ça fait un bruit de locomotive, il faut s'arrêter de rouler. Parce que bon, après, c'est pas cassé. Bon, je vais tout re-roder, tout remachin, mais juste à temps.